Hola, buenas, soy José Castaño, osteópata. Bienvenidos a mi canal de osteopatía y medicina integrativa en general. Y hoy vamos a tratar un caso de una personal trainer, ¿no? Entrenador personal, entrenador de fitness, que bueno, ya hace tiempo que viene a consulta, ¿de acuerdo? Lo único que esta vez le ha vuelto a pasar. Digamos que tienes una hernia, el L5-S1, y cada cierto tiempo tenemos que ir ajustando y tal. Esta vez con el tema del confinamiento y tal, pues la cosa se ha agravado un poquito, ¿no? Dime cómo va, cómo te encuentras al dolor. El problema es que ahora salgo más en bicicleta de carretera y no sé si la posición y el no poder entrenar como entrenábamos anteriormente y estar fuerte de la espalda y del abdomen ha hecho que cuando me he quedado pillada, Sí. me ha sido más difícil volver a recuperarme, y entonces me está costando mucho más volver a estar bien. Vale, el dolor es la hernia que dijimos. El dolor es focalizado en L4, L5, L5S1, Sí. que es donde tengo las hernias, y se me desplaza hacia la cadera, un poco hacia adelante. la izquierda, en Sobre este todo caso. la izquierda, sí. De acuerdo. Y a ratos se me duele un poco por detrás de la pierna. Por detrás de la pierna. ¿El dolor baja más abajo de la rodilla? No, hasta la rodilla. Hasta la rodilla, ¿vale? Se dice que las ciáticas o el dolor ciático que no baja más abajo de la rodilla es posible que no sea un problema de la raíz nerviosa, sino que es el músculo piramidal o el músculo gluto medio que están presionando el nervio. Se llaman pseudociáticas, ¿de acuerdo? Pues vamos allá, empezamos. Muy bien. Boca abajo, por favor. Cierra un poquito. Vale. De acuerdo. Muy bien. ¿Con esta presión el dolor sube o baja la intensidad? Igual. No se mueve. No. Vemos que no hay dismetría. Toma aire. Soltamos. Soltamos. ¿Duele? No. ¿Aquí duele? No. De hecho, el piramidal está bastante contracturado. ¿Qué lado duele más? ¿El derecho o el izquierdo? Me duele más el izquierdo. El izquierdo más. Sí. Siempre se me carga más toda la zona del glúteo y también el psoas. Sí, ¿verdad? Sí. Manipulo, ¿eh? Ajá. Toma aire con fuerza. Soltamos.
Muy bien. Me duele un montón. ¿Así te duele la espalda? No, No, es el no, cuádriceps. sí, puede El ser. cuádriceps. Se me duele un poco. Muy bien. Así. Mejor este, ¿eh? Ese no me duele. Muy bien. Este punto, ¿eh? Sí. Bueno. Si hago mucho daño, paro, ¿eh? Teoría, minuto y medio, vamos a estar. Lo noto hasta en el tobillo. Baja hasta abajo, ¿eh? Sí. Te pilla bien, que a la primera tú. ¿30? Qué descanso. Okay. Boca arriba, por favor. Muy bien. Vale, así como estás, me gustaría que dobles las rodillas un momento, las dos. Levantamos el culete, puedes bajar y estiramos piernas. Vale, súper bien. Está bien, no tienes ninguna dismetría. De hecho, la caída de los pies es bastante parecida. Ok, vuelve a tomar aire con fuerza. Soltamos. Y última. Soltamos. Muy bien. Soltamos. Wow.
Sandra, por favor, de lado para mí. Perfecto. Vale, así como estás. Doblamos esta. Exacto, esta mano aquí. Y pasiva, no me ayudas. Muy bien, mirando para el techo. Vale, te dejas caer. Perfecto. Y boca arriba, por favor. Muy bien. Ponemos así. Muy bien, puedo bajar, gracias. Ruges bien. Sí. Sí. Ahora me estaba pensando, qué bien tu cruje. Con fuerza. Muy buena, soltamos. Y una última. Otra vez con fuerza. Y soltamos. Fantástico. Otra vez, fuerte, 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 fuerte. Muy bien, soltamos. Y una última. Muy buena. Perdón. Me molesta, ¿eh? Sí, me lo creo. Este me duele un montón. Qué alivio. Pero lo peor será este lado. ¿Sí? Yo creo que sí. Ay, ay, ay. Igual. Ay, ay, ay. Muy bien.
Doblamos esta. Aquí. Vamos aquí. Pasiva como antes. Muy bien. Y dentro del techo. Dejamos. Perfecto. Y ahora me gustaría, por favor, que con el culete me empujes para apartarme. ¿Ya? Sí. Muy bien, relaja. Y boca arriba. No, pero bien. Noto que me azota el glúteo, pero bien. Vale. La boca, poco a poco, la abres. A tope. Ok. Y ahora poco a poco cerramos. Ok. Ponemos así. Vale. ¿Podrías toda tú ir para abajo un poquito? Levanta la cabeza. Vale, bajamos. Muy bien. Uf. Toma aire con fuerza. Otra vez. Soltamos. Venga, fuerte arriba. Más. Buena, soltamos. Una otra. Wow, te has relajado, ¿eh? Incluso. Sí. ¿Es que sí? ¿Te sientas, por favor, mirando a la cámara? Sí. Muy bien. ¿Mareada? No, bien. ¿Sí? Pongo un poquito y miramos a ver qué ha pasado. ¿Puedo? Sí. Derecha bien. Y también. Aquí, cuando tengo que hacer fuerza para aguantar el tronco, Sí. me Aquí delante. Aquí. delante y aquí, en los dos puntos. Pero mucho mejor que cuando he entrado. Si has venido con un dolor de un 10, sea lo que sea, ¿qué te queda? Me queda un 5. Un 5, la mitad, ¿eh? Sí. A ver, Aquí es el... a ver un momento, Es la posición, sí. boca arriba un momento. Boca arriba.
aquí. Vale, esta la doblamos y esta la dejamos caer. Es un estiramiento de sogas. ¿Duele? Un poco sí. Un poco sí. Quedamos 10 segundos. Ok. ¿Sigue doliendo? Sí. Bueno, está un poco atrás y aquí delante. Súbelo. Volvemos a probar. Mejor. Ahora ha cambiado, El psoas te está condicionando. Te están condicionando los dos. Piramidal, glúteo medio Sí, sí. y el Toda la psoas. zona Y el de- psoas. Sí, sí, es que es la zona de esta, Sí, sí. pero mejor. Bueno, fantástico. Pues Bien. ya está. Muchas gracias. A ti.